Tripura Cricket Association Topon Memorial Knockout batailaimungo kaitham pre-quarter cricket match o songsajakha phasalo. Salni poilani batailaimungo MBB Stadium o BCC ni phaisingo thwngmani nukharkha Mocha Club. Poila bono bat khlainani bagwi nukharwi Pranjal Dev 55 run tei Ranadeep Pal 42 run ni sakao scoreboard o 162 run mankha BCC cricket bodol. Bat khlainani bagwi nukharwi 20 over 3 ball o 10 wicket o mechen rwui 106 run no khwlaikha Mocha Club ni innings. 56 run bai kwplai wngwi quarter final o thai khwlaikha BCC. Police Training Academy thwngkhola o match o 8 wicket o Sotodol Songhono mechen rwui quarter final o phasalo thai khwlaikha Songhoji Club. TIT thwngkhola o match o 2 wicket o Choloman Songhono mechen rwui quarter final o thai khwlaikha JCC. Bureau Report, Kokkhorang.